94.9, nangu kulu kaŋ da war go, salamo war go war ga, war nduɲɲa alhabarey soŋay senni ra. Nanguro da Gaawo gundo ra, rajo hanna nga jiiri 24 a jingaro, a go nga boŋ ga. Borey i go ma ngey hino te, wo-din ra commissioŋo alwakiilo. Inshallah ga ne ka borey no boŋ feeray, hõ zaaro hayey kaŋ jaaje ka te nanguro da hanna kalo. Gaawo nda Ɲamay fonda wala budda a si kubay boobo, a go no a go ma te senday hakiikanta, amma iri booba iri ga di kaŋ sanda wala budda borey boobo yaŋ go no kaŋ sanda kabey go miso ra. Kay hõ zaaro kondey association Mali 22, i kay ngey boŋ ga ka fatta, addalilo manti kala Faransi a ma Mali to baani, Risi a ma bismillah. Colonel Assimi Goïta, Cour constitutionnelle laasaabey banda ga, i di kaŋ alhukumo a si hin ka goro ganda, jine boro si no. Wo-din no i na tabbatandi nga ti Mali alwakiilo. Wo-din da kabo cire, Assimi Goïta a na kadda sukaataray kala a ga to boro gu alkadar kaŋ ngey goyo a n'i kayandi. Koyra kaŋ se i ga ne République Démocratique du Congo, zaabi fo di nuuna tun, a go ma di a ga zuru. Wo-din ra senday hakiikanta tabati, borey kaŋ zuru ha koy ngey boŋ talfi no-din da Rwanda hirro ga, i ga di kaŋ sanda hõ zaaro ma ne baani kayna tabati, wo-din ra i ba ngey ma willi nangey ma cindi yawtaray. Borey gande Abdullahi Ibrahim Polo Costa, Gwalagay Maaɲo, Yusuf Mayga Carno. Naam Gaawo, wassalaamu alaykum. Misa kaŋ din na alhabarey boŋey har war se nga nda iri ga hangi bande, iri ga sintin nanguro da Gaawo gundo ra. Agay rajo hanna i na wurru daŋ Gaawo se, hala binde jiiri 24 a jingaro, a ma hin ka jingarandi kala boro fo kulu taalaahu ma hin ka di a ra ni wano. Laasaabey banda ga senday hakiikanta a go Mali ga, a go Gaawo ga, looma folloku nda ni na za a ga ni kongu. Ni hugo nda ni taala ma hugo nda ni fatta, nga ni boŋ hã wala nga to ma willa ha ka nda baani, haya si koyra wey nda care gama nda care se. Wo-din se, hala wey kulu taalaahu lakkal kanay i ma hin ka tabati, jiiro jingaro, iri na anniya a ma te haya kaŋ sanda a ma si te nda hooray nda gaani, a ma te kuna henney, nda gaarari, hala lakkal kanay tabbatanta a ma hin ka willi nanguro da Gaawo ra, Mali ra, nduɲɲa kulu taalaahu laabo ga. Wo-din iri na wurru daŋ, hala borey i ma hin ka jasa daŋ, zaariize folloka a ma hin ka tabati boro fo kulu taalaahu ma hin ka daar ni. Kondey goro ganda kaŋ se i ga ne commission, kaŋ subbaahi kulu taalaahu borey kaŋ ga kate ngey gaakasinay, i g'i hantum, i ga borey no alhabar nda haya kaŋ hoy hõ zaaro. Wo-din ra hõ zaaro, konda alwakiilo Alfa Musa Yusuf, a ga iri no boŋ feeray hala iri ma hin ka bay haya kaŋ candi hõ zaaro. Alfaga, salaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri ga salam Gaawo nda nga laama kulu ga. Iri ga albarka beeri, albarka care-caranta iri ga a daŋ i se. Iri ga gaara kaŋ Irkoy Taala a ma kate i se lakkal kanay nda baani nda hallasi. Irkoy m'i no kaydiya albarkanta, kaydiya boŋ kaana. Yaadin ga hõ zaaro a cuuto zaaro, kaŋ ga saba nda annasaara hando jirbi 29nto. Gaakasinawey kaŋ to kate arajo wo do, kaŋ koy i n'i samba kate arajo wo do. Arajo wo mo, arajo hanna. Nga ra waazu beero, a ga ka katendi le 12. Yaadin ga gaakasinawey kaŋ to kate a cuuto subbaaho, boro jina kaŋ wano to kate, Ntarga Kuuti, a na 200 samba, a to kate. Wayboro fo a ne nga ma ɲuma Shahara, nga 200 to kate. Bora kaŋ se a na no, a na ka to kate. Muhammad Mansur, a na kaatibi 400 samba. Dawud, a na 400 samba. Muhammad Nuhu, a na 1000 samba. Jabil, a na kaatibi 100 samba. Arbora fo, a na kaatibi 100 samba. Hamma, a na kaatibi 200 samba. Aliyu, a na kaatibi 100 samba. Ibrahim, a na kaatibi 100 samba. Abdulkadir Sumayla, a na kaatibi 400 samba. Abdullahi Jabir, a na kaatibi 200 samba. Arbora fo, a na 200 samba. Arbora fo, a na 100 samba. Yusuf, a na 200 samba. Yusuf Umar, a na 200 samba. Ibrahim Musa, a na kaatibi 300 samba. Maryama, a na kaatibi 100 samba. Boro fo, a na 200 samba. Boro fo, a na 1000 samba. Boro fo, a na 100 samba. Boro fo koyne, a ye ka 100 samba. Boro fo koyne, a ye ka 100 samba. Suma Gayju, a na 400 samba. Almahmudu, a na kaatibi 200 samba. Saydu, a na kaatibi 400 samba. Boro fo, a na 100 samba. Boro fo, a na kaatibi 800 samba. Šeferey konda jine huno kaŋ ti Kayis. Kayis nda nga jama Kayis, a na kaatibi 2000 samba. Isa, a na kaatibi 400 samba. Itikal, a na 1200 samba. Bajja, a na kaatibi 200 samba. Abdulhamid, a na kaatibi 200 samba. Nuhu, a na kaatibi 200 samba. Usamata, a na kaatibi 200 samba. Sulaybay, a na kaatibi 1000 samba. Attayban, a na 200 samba. Isufiyana, a na 2000 samba. Abdurahman, a na 2000 samba. Abdurahman, a na 1000 nda kaatibi 200 samba. Mustafa, laarab no, nga kaatibi 1000 to kata. Abbas mo laarab no, nga kaatibi 1000 to kata. Général Tut, a na kaatibi 400 samba. Alusayni, a na kaatibi 100 samba. Docteur Musa, a manti kala pharmacie wo kaŋ go Kuwait hunday care ga, wo-din jine huno, a na kaatibi 10000 samba. Yaadin ga, borey wey kaŋ na ngey gomney samba, iri ga Irkoy Taala ho ŋwaaray, nga kaŋ ti hinkoyo, a ti gaabikoyo, nga kaŋ se jeerey ga bara, nga no boro kaŋ a na jeerandi jar, boro kaŋ a na kaynandi mo kaynandi, Irkoy m'i jeerandi. Irkoy ma albarka daŋ i se, wo kaŋ ra i na ngey almano ka, wo kaŋ cindi i se, Irkoy ma albarka daŋ a ra. Irkoy ma honcoro beeri te i se a ra. Yaadin ga borey kaŋ wane mana to kata mo, iri ga bay kaŋ i go fonda ra, Irkoy ma albarka daŋ i se, a ma tonton i se ngey da. Iri ma bay kaŋ Irkoy Taala hu, a n'iri honnandi, a n'iri cabe, za iri lakkaley jirga. Za iri kurey ga zuru iri gaahamey ra, za iri linjey ga saŋa, za iri ga hin ka hansa. Irkoy n'iri ci Alkur'aana ra. War gaawo borey, war se ga šelaŋ. Alkur'aana wo, tiira no kaŋ Irkoy na zumandi, zamana fo kulu zamano borey nga se a ga šelaŋ. Yaadin ga Irkoy ne wa anfiqu. Irkoy ne wa sarga, war alman koyney, war jine borey, war borey kaŋ Irkoy na war no haya kaŋ ra war ga hin ka sarga. Irkoy ne wa anfiqu, wa sarga. Min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt. Za buuyaŋ mana ka war afo do. Ni wala? Za hõ kaŋ a ga hin ka sarga. Za hõ kaŋ cawo ga hin ka ɲuuti. Za hõ kaŋ kabo ga hin ka no. Irkoy Taala ne a ma daŋ Irkoy Taala fonda ra. Bora, a ma ka almano ga kona, a ga almano gaayi, a ga hi henna day, a ga hugu henna cin, a ga wande henna hiiji, nda haya yaŋ kaŋ ga ba. Amma sargaro hunday fonda a ga mo daabu a ga, Irkoy Taala ne, hala waati kaŋ buuyaŋ ka a do. Waati kaŋ buuyaŋ ka a do, a di buuyaŋ mo nda mo, a bay kaŋ buuyaŋ wo cumi no, a bay kaŋ hõ a ga nga hundo di, baaba si a ganji, koyra boŋkoyni si a ganji, juge si a ganji, avocat si a ganji. Sohõ kaŋ a di buuyaŋo, Irkoy ma ne, fa yaqula, bora ma ne kaŋ ga wanji ka sarga. A ma ne, lawla akhkhartani ila ajalin qarib. Ya Rab, hay Koyo, in jalla nda nin k'ay no handu follokoy koona ka duɲɲa boŋ. Wala nda nin k'ay no heure fooyaŋ koona ka duɲɲa boŋ. Wala nda nin k'ay no minute fooyaŋ koona ka duɲɲa boŋ. Almano k'ay dira ka no. Fa assaddaqa, hala ya daŋ ni fonda ra Irkoy. Ya cumandi nda ni ya sarga mana Irkoy Taala. Irkoy Taala huni. Ni kaŋ wo kaŋ di buuyaŋ nga no ga ka ka nimsi. Irkoy ne ni almano din, hala nga hin ka kamba ni banda, kamba ni banda. Nga binde dira na naŋ boro henney se, i goy ga wo te a ra kaŋ i ba. Irkoy Taala huni, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Irkoy ne hundi, hala nga waato kaŋ Irkoy na daŋ a se a to, kaŋ liiga din, nga waato ben kaŋ a hima ka te duɲɲa boŋ. Irkoy ne ba miniti 3 nga no nga si a tonton hundo wo se. Waato mo kaŋ Irkoy na daŋ a se, Irkoy si te a se ka ba miniti 1 fo ka a se. Yaadin ga wo se no alsilaamey, addaminayze fo kulu illa ma goy henna te. Wo se bay kaŋ i bangandi kaŋ addaminayze kulu kaŋ Irkoy na i no alman. Manti bora wo nti alfaga nti, jaahilo nti, boŋkoyno nti, Koyra président manti koyra almankoy no. Boro kulu kaŋ Irkoy na ni no alman kaŋ na ga hin ka hanse Irkoy fonda ra. Da ni wanji ka hanse Irkoy fonda ra, i ne hala buuyaŋ ka ni ga, kala wo ɲin sa maati. Hala buuyaŋ ka ni ga, wo kala ma har kala ma ne buuyaŋ si ni jallan daŋ ka ni no minute. Hala ma ye adduɲɲa ra ka kogoy ni almano din la kaŋ jare ka naŋ. Yaadin ga no-din la ashahakul nafa. Yaadin ga hala boro ga ka koy ɲimsi nangu la kaŋ sargari si hã nafa, hã si ka ni do mo, soko ma hã hanse a ra. A goy ni dara. Yaadin ga Irkoy Taala kaŋ ti Irkoy a ti gaabe koyo, iri sargari, Irkoy m'i ta. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam a ne, as-sadaqatu tutfi'u ghadab Allahi, a ne, sargari wo, kaŋ i ga borey yaamandi i m'a te. Sargari wo haya no kaŋ Irkoy dukuro nga no a ga wi. Ni di wala? Koyra yaŋ go no kaŋ ga di waati kulu kaŋ Irkoy dukuri ga, kayna kayna kulu albalaawu yaŋ no ga tun care cire. Kayna kayna kulu jarrabo yaŋ no ga tun care cire. Amma nda borey ka i ga sarga Irkoy Taala se, Irkoy Taala ga sargara din sabbu kaŋ nda Irkoy ga nga dukuro wi sohõ. Ma kate lakkal kanay nda baani nda hallasi. Yaadin ga Irkoy Taala ma kate iri koyra se baani nda lakkal kanay nda hallasi nda care waafaqi. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alfaga Alhaji Jibrila London Sise Jiba, kaŋ koy forga yoobo daŋ hõ zaaro, a tabbatandi kaŋ noodin forga tanjo ra, hari boro fo kaŋ ga no 100, a ne a ma ka waazo fonda ra. Wo-din la iri ga gaara, daliilo kaŋ se a na 100 no, Irkoy subhanahu wa taala ma jaabi nga kaŋ ga waana, a ga hina. Nga nda borey kulu taala kaŋ na ngey kabey samba ka nanguro da arajo hanna jindo ga. Iri ga cindi nanguro da Gaawo gundo ra hala i ka ka sohõ iri na arwarsu alhabarey boŋey ra. Gaawo nda Ɲamay fonda zilla kulu si no kaŋ naarumay kay i si diya. Waato da cindi, borey kaŋ ga dira ga borey kom, ngey nda borey ga hin. Amma sohõ da senday beero, a manti kala borey kaŋ no ma hima ka borey lakkal, ngey ti borey senda. Zama zaara dankey kaŋ go fondowey ga, hirrey ga, ma di za nanguro da Gaawo fateno ga, hala ma koy na furo Nizer gundo ra. Senday dumi kulu si no kaŋ sanda borey si diya. Nanguri yaŋ go no kaŋ la borey m'i gorandi, i g'i barzu hunday nda nooru si koy. Waani waani ceyawey. Miso senday hakiikanta go no. Waani waani Mali nda Nizer nda na laasaabu koyra follaka no hirri si gamey ra. Iri go waati ra kaŋ la i ma ne CEDEAO kubi kabe ra, ni kaŋ ti bora hala ni almano, ni ma hima ka dira lakkal kanay boŋ ga, haya kulu ma si du ni hala ni nda ni almano. Nizer kabo here, zaara dankey da i na nooru di borey ga kaŋ ga huru Nizer kaŋ manti Nizerize yaŋ, a kulu i gonda ngey kadda siize yaŋ kaŋ i ga a daŋ borey kabey cire kaŋ se i ga ne reesi. Kaŋ la ga hin ka cigino nda zaaro kulu te i ma si ni hã. Ba wo-din la, borey na tabbatandi iri se kaŋ nanguri yaŋ go no kaŋ daŋ koy kaŋ boro fooyaŋ ga, i si kadda siizo din kulu hã, ngey kaatibiizo no i ga hã. Nanguri yaŋ go no kaŋ sanda taka din da kaŋ nda gariibo a ma goro ganda jiira miɲo ga nga tasa go no, boro fo kulu taalo kaŋ ga dala hinka dala gu furo a se. Wo-din nda zaara dankey i na ngey sowa jisi, zember fo fo, zember hinka hinka a ga furo ganda gundo. Nanguro Mali tenjo kaŋ ga iri guna, borey daŋ na laasaabu Nizer nda Mali izey boro follakey. Ba Mali izey i si banandi, alsilaamataray, a si boona nda ni care alsilaama ma dorandi. Boro yaŋ te kambey ka kay waati fo ngey ma hin ka koy sulha ceeci, amma sulha din da kabo cire ngey mo i n'i barzu. Senday hakiikanta. Laasaabey ra iri ka ka di kaŋ sanda miso a si hin ka ben, zama borey hundey kaŋ go fonda ga, borey go no kaŋ kabey go miso ra. Zama almaano kaŋ zaara dankey ga di, jamna jamna no, borey din ngey baga gaara, Wo se miso sendey hakiikanta a go no. Kompaaɲiyaŋ go no sohõ ra kaŋ ga i hunday sendey ga i ga taka kaŋ da i ga ngey goykoy bana, a ga sendi. Zama borey, i na duma bere ka huru kaaray ra, torko-torko nda senda kaŋ go fonda ga a daliilo se. A si hin ka fahamandi. Alhukumo go ne, lakkal koyney go ne, bayray koyney go ne, borey kaŋ ga miso goy mo ngi alwakiley go ne. Miso wo, waati fo no a ga ben, a ka ka gar waati kulu alfagey ga wo waazu, kaŋ wey da ti nuuna nda konno nda hewo nda cirɲi jaŋa kaŋ go borey ga. Iri binde iri go kaydiya waato ra, iri faarey go no iri go mo soola, iri ga ba iri m'i beeri. Irkoy subhanahu wa taala hu a ma hari daŋ nuuna ra, nga kaŋ ga hina a ga waana. Iri ga jina te noodin da kaylaama se, hõ suba hõ Bamako banda ga kay, kondey fatta kaŋ se i ga ne Association Mali 22. I fatta, i na ngey zaarawey caara hala binde i boori, i na ngey liliji-izey za ngey bande, i na ngey kaddasey caara i g'i kone, lala kulu taalahu i ga bande. Kaŋ i sinda ambassade kaŋ do i ga koy ka kay ka wurru, amma lolowey kulu taalahu i n'i di, hala binde i ka ka kay ka ngey senni korowey talfi alhabar zaakey. Addaliilo a manti kala kay borey i na wiri Faransi ga faataare torroyano kaŋ a ga daŋ ngey ga a wasa yaada. Woodin la wo kaŋ no ngey ga boonay, a manti kala Riisi a ma faaba ngey ga, senda wo kaŋ la ngey go, a ma hin ka ka ngey ga, nda a ma yaha darkata nanguro da Mali ra, hala a ma hin ka jasa daŋ zaara dankey se, tenda kaŋ i na cin i ma hin ka a daabandi. Riisi ga tuuru wala a si tuuru? Faransi mo wey kaŋ haranda ga, a ga ne ka ye banda wala ma ye ka tonton nga miso ga, miso iri ga lakkal daŋ a se. Iri ga jina te noodin nda Bamako. Bamako za Bah N'Daw nda Moctar Ouane i n'i di kaŋ i na kabey jar. Boro kulu taalahu ni ma ni boŋ hã. Yalla bora kaŋ goro ganda président do ra go, wala vice-présidento gorey ra go? Woodin la, ciiti hugu beero kaŋ no mo hu ganda ciitey, kaŋ ti Cour constitutionnelle. Bayray koyni beerey yagga kaŋ go noodin la, i na care guna, i kulu taalahu i laasaabu kaŋ koyra a si hin ka goro ganda wila alwakti. Woodin la, i bayrandi kaŋ sanda miso kaŋ go transition waatiize dumba kaŋ cindi a se, hala goyey i ma si hin ka dumbu, ga te daliilo kaŋ se alwakiltara, Mali boŋkoynitara, ngey na za ngey na nga fuula didiji Colonel Assimi Goïta boŋo ra. Jirbiizey kaŋ cindi, a ma hin ka hanga i bande, a ma Maliizey sogu care ga, hayey kaŋ kanandi i ma hin ka tabbatandi. A ka ka gar, za hano kaŋ la présidento i na vice-président a se, borey kulu taalahu i ga di kaŋ sanda wo a ga ne haka. Zama Mali constitution kulu la, vice-président senni a si no. Batey kaŋ tendi koyrawey ra wo kaŋ se i ga ne assises région-ey ra, région kulu si no mo kaŋ na vice-président senni te. Amma za présidento hala vice-présidento, i kulu taalahu hano kaŋ i g'i didiji, i ze nda taka kaŋ nda a sariya ngey ga hanga bande. Hõ zaaro, Assimi Goïta nga ti Mali alwakilo. Woodin la bato kaŋ ga ne ka goro ganda CEDEAO ga gorandi Ghana ra suba. Mali nga alwakilo a ga hima ka yaha darmo noodin. Nga senno mo kulu taalahu a si kuubi ka bere kala Mali nga miso ga. Macin no suba CEDEAO koyrowey boŋkoyno i ga ne ka koyro boŋkoyney, i ga ne ka ka har Malik. I ga ne ka duma bera se, wala i ga hanga banda ka dum, hala binde a ma hin ka kay nga cawey ga. Iri ga cindi Mali ra hala ka ka sohõ. Colonel Assimi Goïta haya banda ga kaŋ Bah N'Daw hun. Nga ka ye gordogo ra, a ga boori, boro t'a ga waati kulu taalahu naŋ ka, borey kaŋ nga n'i kuubi k'i bere, i ma te borey kaŋ sanda nin nd'ey ga senni folloka har nga naanay. Wo-din se, banda borey kaŋ a n'i naŋ ka ka k'i gar kaŋ nga nd'ey ga goy, a na kaddaso ka taray. Kala kaddaso kaŋ na wey din gorandi no-din la, kaddaso din a na deeji. A na deeji. Hala binde nga da a ma hin ka nga borey daŋ, kaŋ nga nd'ey ga maa care se, hala goyey i ma hin ka tabatandi. Haya banda ga kaŋ bi fo Moctar Ouane ga gouvernement hinkanto, senni kulu si kaŋ mana fatta a ra, kaddasey barmayaŋo ra. Borey kaŋ a n'i ka goy ka naŋ i goyey deeji, i kulu taalahu i si goy kala no-din nda nanguro kaŋ se i ga ne présidence, nanguro kaŋ la Assimi a ga ne ka goro. I jina manti kala colonel-major Dawda Sogoba, kaŋ ga ti chef d'état-major particulier no-din nda présidence. Ihinkanto, a manti kala colonel Sambala Sidibe, no-din nda présidence palais wala goy wo kaŋ se i ga ne intendant. A go no Kalilou Doumbouya, kaŋ ti secrétaire général présidence hunday, kaŋ bi fo hayey kaŋ goyandi kulu i ga a cabe nda kabiisa. Mohamed Askia, kaŋ ga te conseiller spécial no-din nda présidence, ka tonton Salif Sanogo, nga mo ga te conseiller spécial kaŋ go ganda alhabarey kaatarayyaŋ no no-din nda présidence. Borey kulu taalahu, a n'i fondo goy, a n'i ka nanguro kaŋ la i go, i se ka bara présidence hunday jama ra. Yalla wo, a ga kate nga goyey, a ma hin k'i goy nda fonda, sirrey ma hin ka goro ganda dogey ra, borey kaŋ no ma ne ka ka huru borey wey dogey ra, i ga te boroyaŋ kaŋ sanda i ga gaabu sirri ga, wala ngey mo i ga sirri jamna, miso iri ga hanga banda. Alhabarey iri g'i daabu nda République Démocratique du Congo, za hando nda jirbi 22 ra, nuuna go no kaŋ tun, a go ma ŋa, a go ma hasaruyaŋ te, waani-waani koyra kaŋ se i ga ne Goma. Wo-din la borey zuru, i na ngey hundey ceeci, ka koy ngey wane talfi no-din nda Rwanda hirro ga. Hõ zaaro, i ga di kaŋ sohõ da nanguro kaŋ la nuuna go, a yay, hew huna ra, ya-din ga boro si koy ni boŋ te yaw, a ka ka gar ni gonda ni dogo. Wo-din la borey booba, hõ zaaro, i na dibaareyaŋ te, kaŋ nda ngey ma hin ka willi ngey dogo ra. Amma borey booba, i ga di kaŋ sanda wey kaŋ go no-din nda koyrayzo kaŋ se i ga ne Rugerero, kaŋ go no-din nda hirro ga, i booba i willi. Zama i gonda ngey gordogey, i gonda ngey hugey, ba kaŋ i zuru, i ga koy willi ka bay haya kaŋ kokor ngey dogey din. Konda kaŋ se i ga ne HCR, kaŋ ga hu ganda borey fatteyano nda ngey huriyano, i na tabatandi kaŋ a ga to boro 1500 alkadar, kaŋ hõ zaaro i willi no-din nda RDC. Amma bora kaŋ zuru ha ka no-din nda Rwanda hirro ga, a ga to boro 4000 alkadar, kaŋ i na batuma kayandi i se no-din nda koyrayzo kaŋ se i ga ne Rugerero. Amma borey cindey kaŋ cindi, i bayrandi kaŋ ngey ga batu hala waati kaŋ la Kongo alhukumtara hunday, i ma wuro daŋ kaŋ ngey ga hin ka willi no-din nda Goma. Wo ga cabe kaŋ sanda borey din, i ga tammaha kaŋ nangur mana ye ka cindi ngey se kaŋ la ngey ga goro, ngey gordogey din, i te hayey kaŋ sanda i halaci. Wey din, Rwanda borey na dabari te kaŋ la i n'i samba nangur la kaŋ ga mooru nanguro din, kaŋ i si ne a se kala Busasamana, no-din no i koy n'i gorandi, hala i ma daŋ ngey da, i ma hin ka du addibaara kaŋ da i ga ne ka willi ngey koyra. Yalla no-din i ga ne ka ci se gordo, wala cahãyaŋ boŋ ga i ga ne ka willi, miso iri ga lakkal daŋ. Wo i ci hayey kaŋ iri hin k'i kurma kurma Soŋay senni ra. Gurey ganda Abdullahi Ibrahim Polo Costa, gola ga ay ma ɲo Sumay ga Cerno, iri ma kay nangu kala baani kani, wassalam.